Hello, xin chào mọi người nhé. Yap lam kai pơnăp dih ha. Ñu nao, hrơi anai ñu nao sinh tồn. Kơ nŏ ñu yơh. Chắc mình ngủ luôn tại đây. Kơ anai tŏk ñu yơh. Anai pơdun. Anai pơyŭk, anai. Anai ta. Kơ yŭk ñu klañ klañ yơh. Anai ƀu mă, ñu đa anai. Ôh, nô. Ôh, yŭk anai, anai. Anai kar. Ui, chà. Ui. Chà. Biă kơ đuaĭ yơh. Kơt kơt kơt. Ôh, kơ kơ anai. Anai ĕč čâo mơ̆ng anai. Ĕč dŏng. Ĕč čâo, ĕč dŏng. Jadi ĕč dŏng ĕč. Terus, mana tangan? Budi lah. Budi. Ya. Ôh, anai hăng. Ôh, yang kông. Năng mình. Ôh. Hăng đŭt anai. Walo, walo. Kênh hả? Ui. Anai kơ ñu kơ. Lĕ ta. Anai, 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 ui, ui, ui. Ui, anai kơ anai hăng pran, ui. Ui. Lĕ ta. Anai, anai. Yua yop ñu lăm anai nè. Yua yop ñu lăm anai nè. Em tay tŏk anai. Ô, tơm tih hă? Čao anai. Lên. Bleng. Ô, tơm čah ƀai đi. Anai hăng hăng yop anai. Anai mơ̆ ta. Ñă anai, ya mih ta ghê anai. Mă čim, mă čim hăng anai, čim ñu, bơ̆n anai. Tŏ. Ô, hiam. Ô. Kơ anai, hă? Čim kơ anai, hă? Ô, lĕ ta. Anai ta phang ñu biă rơ̆p hiam anai. Ñu biă, ñu biă. Dia lăk tơi. Ô, lĕ ta anai. Yê. Alai. Ôi. Kleh hă? Kleh hă? Kleh hă? Nung yang deh. Bah, hôm nay chăng cơ. Bô. Ê, bah, gitu, bro, gini. Mă larang kŏ anai nă bơ̆n, kŏ ñu. Ê, bơrơp baik ñu kĕ. Hŏ, sai hă? Tapi leh. Ê, čuh kuih. Bala, kơ ngŏ kơ kuar anai. Năk, tơpăn mơ̆ng. Anŭn anai, anai ia đŭp. Ơ, thâo anai, klŭp mơ̆n mă ƀŏk tak anai. Sĕ ta. Ang kai ang kơ nao kue kơ rao pơ̆n. Yong čet čet. Ê. Anai. Yua anai hao anai bơ̆n. Yua kơ tuh čet čet. Anai. Lơbao anai. Lưới anai. Ê. Ƀơ̆ng kơ čet lĕ. Ƀơ̆ng tơ̆. Ƀơ̆ng tơ̆ čem sao. Bun, bun. Bơ̆n nem prăp mĕt glĕ anai anai. Anai, mơ̆ng kơ. Anai tăng phui, tăng phui anai, ră glĕ glĕ anai. Anai ĕp kăp yơh. Anai bơ̆n ĕp kăp. Djơ̆ mơ̆n anai. Bơ, djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ mơ̆n. Bơ lah. Weh, djơ̆ kơ. Nga. Tŏ djơ̆. Krê. Ƀuh. Weh, prŏng kah. Kâo tơbŭn lĕ. Bê. Tŏ kơ đĕ đĕ anai weh. Anai, anai, ƀing ƀăn sinh tồn anai. Ƀơ̆ng kuih anai, ƀơ̆ng anŭn tơtăn anŭn. Vi phạm anai, anai năng rih. Vi phạm anai trŭ rai. Bơnai kơ tŭ ƀu. Kơ lĕ gao ñu kơ đih lăm lĕ. Lŏk ia anai. Bơnai hiư̆m. Lao năng mă ngơrơm anai. Čuh čuh li. Năm bơsai lĕ. Čuh ngơrơm. Mơlơ̆n năng dăm anai gra. Păč. Gra čăm dăm ƀuč anai mơ̆. Ta ƀĕ čơñol lĕ, ta ƀĕ klăm. Rem đan, ta ƀĕ anai, blang jong pĕ lă glông pĕ pĕ. Ayut kơ glĕ anai, pơ anai. Ta glĕ, ta glĕ. Ô, pơ anai kơ anai hĭn lĕ anai. Bô. Kơ ƀơi anai. Pơ anai. Prŏk ñu hă? Đô anai nô, prŏk ñu nô. Ôi. Ƀuh lĕ anai ƀuh lŏ tah hĭ. Nô. Anai, rơ̆k anai, anai, kuih soh anai. Anai, rơ̆k anai, anai, kan. Ƀing kan, ƀing ruah, ƀing kĕč. Anai, jipao. Rơ̆k jipao soh. Anai, mơ̆ng pioh răm mơ̆. Ƀơi anai hĭ, pioh anai. Kơ ñu kĕ anai rơgăp ñu, diu. Anai yơh, anai phar kơ glĕ anai. Hă, Min, ñu đi ber ñu prăk lĕ. Nhẹ lĕ. Anai ñu. Ăn sen kia đom kia, sen yang lain kơ blung meh. Gơi gơi ñu. Kơ kŏ que mơ̆n. Tơ pơnăp que ƀai yơh. Sen soh anŭn ñu ta ană Balan.